Irwansyah, pelatih fisik. Hendra Susila, asisten pelatih. Dokter Ibrahim Iskandar. Marco Markus Kabiai. Maria.